Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel kami guys. Jadi pada siang hari ini kami baru saja menepi di Pulau Pempang karena cuacanya ekstrim, gelombangnya cukup tinggi. Jadi kami terpaksa nyandar di sini. Kemudian di sini juga ternyata ada beberapa aktivitas masyarakat nelayan yang lagi pada menempatkan kapalnya di sini. Tadi menurut informasi dari warganya, di sini dilakukan untuk daerah pada saat ini kapal kalau ada cuaca buruk atau apa, kapalnya ditambatkan di sini. Nah, di sini terdapat juga beberapa warga yang baru saja melaksanakan aktivitas melaut. Oke, di sini ada mahasiswa ilmu kelautan, Hafiz ya. Nanti rencananya penelitiannya nanti ikut kapal juga ini. Nah, jadi sekaligus lihat-lihat. Nah, kemudian di sini ada Aron Syaputra, kemudian Aliantoro. Oke. Halo Pak. Oke. Nah, ini bapak-bapaknya lagi pada istirahat. Cuacanya buruk, jadi pada ini mangkalnya di sini. Nah, kemudian teman-teman, ini kami akan tunjukkan juga beberapa aktivitas masyarakat di sini. Nah, ini lagi pada ini. Pak, misi Pak ya, saya ngambil gambar. Nah, ini baru saja ini melaksanakan menjala ikan. Wah, hasilnya lumayan banyak, ikannya banyak. Nanti teman-teman di sini bisa lihat. Wah, ikan-ikannya banyak. Nah, ini pokoknya ini kalau teman-teman pengen penelitian liburan, nah ini recommended. Nah, kebetulan kami sekarang ada di daerah Pulau Pempang. Nah, itu ada berapa, wah lumayan banyak kapalnya guys. Oke. Ikannya banyak. Kemudian di sana juga terdapat beberapa pantai, ada ekosistem mangrove juga. Ya, kondisinya seperti ini. Di sini ada Mas Figura dibangun, Aliantoro. Oke. Nah, jadi kira-kira itu aja video kami pada siang kali ini. Tetap dukung, like, and subscribe channel kami. Sampai jumpa kembali pada video-video selanjutnya. See you next time.